Simne hezamara di blok ni bising khobjak sache kamini kisasok chala siklarok cherai siklarok tomung sidra tongo samung sidra khlailayo sak saisung phekjanai manei chasini chawi chabaya yagulo borok kubun cherai rokno kamini cherai rokno ringai borok jobodosht chari toni kahane koktuma black and one ma singsa ta mong ma kalai khamo hakino sache kamini solendro debromani bosasala kusuno tosan debroma mongoi bisichi umoni cherai bono jobodosht phekjanai mani chari toni kahane kamini lukorok saiman baikha nokno khongo tabuk buma bufa belai khano kokbang laijak bosasala kusuni bagai botangi obo haingma kalaikha bisichi umorsi kubini hakeno pati mungno kitingai koktuma thumnai rok saiman kha yagulo karak salo koktuma thumnai rok thangai phekjanai mani chanai cherai tusan de bromano thangai romoikha yagulo bono sungmani bebak khologoi saka khokhengai saka bo borok man sabon thani cha sabon thani pai mungtamo mung sabo buma bufani mung bebak sabaikya o phekjanai mani chanai tusan de broma bo borok mani chai tong bo bebak khologoi sai khnarikha tabo koktuma thumnai rokni khonjuo saboni thani pai bo borok mani chai tong abo joto koktuma thumnai rok saiman kha nung bono bono jobodosht chari toni mani phekjanai manei ninabo belai kheno chaya kalayo nung obo hai tomung sidra tomung no yakadi hayake jora phaikya hingge nonobo yakar glak dakti dakti nung manjagai thangnai romjagai thanai rajani phasingo koktuma thumnai rokni bosek phantong koktuma thumnai rok press media rok reporter rok sabo nung saimanya kuna nung sia kuna nung obo haike bono bono kamini cherai rokno jobodosht chari mani o tomung sidra tongmani samung sidra khlaimani abono yakade hinai jong koktuma thumnai rok bisingtei nono koyo nono yakade hinai sajao hayake nung dakti dakti no rajani bisingtei no sung nono romnani chai toknai nung yogoi manglak nung khari manglak nini kamini mung mankha nung sabo nini mung saimankha nini babani mung tamo sung bebak saimankha koktuma thumnai rok no dakti dakti no romnani chai toknai nini tomung sidra tongno nung yakade hamke paidiseng phekjanai mani chanai cherai chikon cha tosan debromani kokteseng kisa kokhanai na leyana bo sabon thani mani chai tong sabo phalpai o phalai sabo beni kokteseng khanai na leyana patimuni thaitese sabiro hezamara deblong ni bising khobjak sachia bari eba sachia kamiwo sari mang te chali anin bokhor rom sari mang te chali ya ala sama kanda hai anu besar sini dia masih dekat nung bun bagi thang ka anu tanu nu be baru kami iya kaya anu la busa khagai busa trong là sao adik ko jane nokhot ba seng khanai phai tini bo chau henai an bokhor was mata nei an জীবনে তে মতে জীবনা o কাম খাইকে আগতে থৈ থাক do angkha ma yak ni rom khulum li angkha ma teng le hani nga te dia nung boforon simi draksa wasa pun simi koidin angkha tindi tin angkha nin para boro sasya bari nono sana sa porong dire bodiren isin parani nong parani bufan mung tam nung saideman man tamo omo omor debroma o diren khe bojakani pai bo to bo mohon puri pai tu tabuk thangka ga nung bin nok sisini tak bin thani tore to no kerenya bo bin thani kabang ma tongna kere bo pai si sao bo pai ngai nung khai bin thani bahai ke man baro khai ang ko suji suklai ro afron simi nung loing thakata koidin angkha nung chamani tin din te balok khabo blasa khana mane din ba de ngai bo ngai boroni pai to diren ngai mohon puni ngai norong ni dolok chanai ro sap sabote te kere ke baire thabai ke sabo bo ma san to sita ehe chanai ro nung bai tak baksa nung bai chanai ro sabo te kere nung simino ngai diren saijung le chawi no phalto tebo tong na kha bujang nai sade kere sade thike sade bujang nai thike sade sabote sade engari igori thaprai nai te sap tong ba nung chalak ta singo nung biang ban ni phai i sigan sana i yam ban sa ya bano tang khai tong cha nang ngo an jing ko musu na ne hin thau nung ga nung tang sop chon ya siro wa tong sa tabo
sujigo bogo bor supla nano suji supla yaw diren engkai aprun simi nong loing thangka engkai engko nong pore liya tabo bo class ora porikha Sik jora. engkai 6 jora pore nong banglari rong mang khana blasa Maka. engko diren simi phalna te ke phailana Hale mana bo mohon puni tuh. mohon puni tu chawo engkai bo mohon puni tu engkai nong nok khatang boloi khai Anu hager hin no. bodi do Apro bin berai kire. diren ki ka kajakha Kai aku. ga bari tu jang nogo bin bari kri sane Dia khairi ru. tepsa ka no engko suji sorai utana engkai nini logio bote borok tongani khanao sap bote sadi Kire ke. Gerite nong oya sitange wara dikhai nang ya sitanga dikhe war aro nog ro che khake mane mana Kire japan cek khairi. ngan nang tabu deli chawo chai khatong mali ati ja Ang tiyak ama balak tuh. yak ma baluk tong kha ang khana ya jotono khobor man tongo tak police no ring nai da